Ka Jowai Fire Service and Emergency Service Station, but ka Amnaram Fire Service and Emergency Service Station, Hagakat Southrik Yayong, Kila Rakhe ka National Fire Service Day Halor Kapang, Safe Schools, Safe Hospitals, and Fire Safety Aware Society together for the prevention. Ki officer but ki pulit pendepting jong ka Jowai Fire Service and Emergency Service Station, hapo ka jingalam u Inspector Gori Shankar Singh, kila penlong ni ka jing sngap jar kum ka dak ka jing borom ni ka jinglan nadi jong ki pulit pendepting hakalengkari. Shibenta jong kanika program la penlong ru ya ka jing pensungutu pat ba syapang ki rukom ya da nakading. La sam syaki pat ba ya ki kat linkdom ki badan ni ka jing betha bakong san halor ka jing pendepting. Kat ba ha Amnaram Fire Service Station Laya Lamdau Station Officer Tip Monwar, hang ka jingadan lang usap Officer Robert Rumbui bat की पुलिस pendepting. आज 14 अप्रैल फायर सर्विस डे है। ऑल इंडिया फायर सर्विस डे को हम लोग मनाते हैं इसलिए कि 14 अप्रैल 1944 को बॉम्बे में एक कार्गो जो शिप जो है वो एक्सीडेंट हो गया था। उसमें एक्सप्लोजिव मटेरियल था और उसमें आग लगा। उसका इन्फॉर्मेशन मिला, हम लोग का फायर सर्विस का स्टाफ उसको बुझाने की कोशिश किया, लेकिन एक्सप्लोसिव मटेरियल होने के कारण ब्रस्ट हो गया। और ब्रस्ट होने के बाद उसमें हम लोग का 66% जो फायर फाइटर था वो इन्वॉल्व हो गया और अदर मेनी पीपल, उसमें बहुत से लोग थे जो क्रू मेंबर थे और उसमें जो जहाज़ में जो रहते हैं लोग, वो लोग भी थे। सब उसी में इन्वॉल्व होकर के मतलब उसमें अपना जान को गंवा दिए। तो वो मेमोरेंडम हम लोग डे इसलिए उन्हीं लोगों के याद में हम लोग ये जो है 14 अप्रैल को मनाते हैं। और ये जो है उन लोगों को जो अपना जान सेक्रीफाई कर दिया, इसके बाद उनको Bunsin pun ada jitha, kita mesti biji jitha lagi kamang ngeliang yang di charge itu por, TV thai. Kalau di New York kamang kang itu por wa jia helok. Memang yo pergi long jiwa yo kamang kamang ke dunia we. Kamang si sini kan bunsin yo kamang di thau, yo pergi thau tu modern mah. Jadi itu por le tu, ni le tu yo tu buru am perdi. Cina jangan cina dia tak buru nam tak buru. Am kita yo TV yo tak buru. Tapi percang le itu por i tierna. Lai itu por am artilia kita lew gila juga ni. Am kita lew ekstra, kita lew plastik kiwa am itu. Dan tu am win perdi yang ini dah open cheer. Tahu ipan yang tak gilin ni, helong am gilin. Tak gilin aku tu gilin kamu debor buru eksan. Dah itu por le tu kamu tu debor belai. Ye gila aku tu kamu cang yang itu kamu limu sungut. Ye wahdu itu terap wah am tu buru. Telara pet ba figa tu video tu goring heti por mana wan nei ta sini jiwa phai wangar ko mi sowa ba ka tu ka mong ka last minute u yi pole email tu bru ha chwa wo dom rami pole hetu chwa wo do man tu bru yo jai mir wa hetu por jor bha fa telara pet ba figa tu video yi ka mo wan ne ta ku ka salat ka ga lin jowa sa anora tele ki tele tu ta gu sok ta gu yi awi tu le wa ha ba um ta ne ka ma chi tu benta. Kamu hari tu ipor macam mana untuk buat belah. Karena tidak feel teman macam jinjar bah yang gitar sah. Bursir am giyo kamu dia ninsdem tu hak ni has lorak. Atulu itulah kamu ni lebor terlihat. Kamu biar mam di gitar ugi polek sah. Karena tidak teman kalian feel teman jinjar bah yang gitar. Kamu kutu kumit hatri wajah artian. Imam gitar berai. Artli gitar wasodli live juga. Dan itu dari kamu iuang baik di bawah belai, uyu pulai imi gitu ki sungut. Maka kamu iu pergi durgi wada con itu, muda ilau her itu tu ang urap di video orang di open lagi sejurang ingin le, satu ijimau ni baik kan tahu wa dau nervous kita jawab pun doa kita liri kurang. Tapi itu pori pergi ijimau mana happy kan tahu uyu pergi kamu ijimau tu wa ukit baik kaki. Itu por man ila satu ke jikre ang ila itu por satu por man rezeki bhaga arja wan tu kubut nami ile au ye le abi kami hawa gelar gitar pimbia kita borsin jinja kam tu ko man ile gitar cem jinge bahasa